Kerido televidentenan e saludo kustumbrá i fraternal di bosnan servidor, deseando pa e pas i e grasia di Señor por ta ku nos durante e resumen di e siman aki ku ta trata di e kontroversia ta kontinuá, e ta di lès numero sinku i e versíkulo di memoria ta saká for di Nehemías kapítulo dos versíkulo diesiocho i e ta bisa, I mi a konta nan ku e man di mi Dios tabata bon riba mi, i tambe tokante di e palabranan di rei ku el a papia ku mi. I e ora ei nan a bisa, Laga nos lanta i traha. Asina nan a pone man na e bon trabou. Dios a usa Nehemías pa e motivá e hudiunan den rekonstrukshon dje murayanan di Herúsalèm. I p'esei e kopero di e rei Artaherhes i gobernador di Hudea a laga su posicion di responsabilidad den e gobierno dje Imperio di Perso i a regresá cu e di tres grupo di e cautivonan. Nehemias ta su nomber, cu ta nificá Jehová a consolá. Nehemías ta reflehá su konfiansa firme den e providensia di Dios i su orashon sinsero i efikas ta konfirmá su konfiansa, di akuerdo ku Nehemías kapítulo unu versíkulonan sinku te ku diesun. Esdras i Nehemías a sentra nan mes den restourashon di Herúsalèm, den un reforma religioso i e kompromiso ku e lei revelá di Dios i su pakto ku ta fundá riba e amor di Dios. Nehemías su akshon sosial ta rekordá nos ku hustisia sosial ta inseparabel for di e reformanan religioso. For di su yegada na Herúsalèm, tur hende tabata sa ken tabata sa ku Nehemías ta e hefe. E tabata un hòmber di akshon, el a organisá, atministrá, supervisá, apesar di e insultonan, e menasanan, e sabotahe, e kudishi i e ekstorsashon. Nehemías a animá su mes pa enfrentá oposishon, tantu komo pafó komo paden, pa i pa konfrontá inhustisia te ora ku su tarea a keda kompletá. Nehemías ta konta nos ku un testimonio personal dje grasia divino den tur su aspektonan di su mision, kual a hasi ku e pueblo a respondé di un forma unánime pa rekonstruí e murayanan di Herúsalèm. Dios ta kapas pa usa hendenan insignifikante pa bira e koriente di maldat, i nos tambe mester konfia den e fidelidat i e amor di Dios i regosihá den e liberashon ku nos tin den Kristu Hesus, pa nos por para firme den e poder di Dios kende ta fiel na su promesanan di pakto i e liberashon ku ta keda kumplí den nos Kristu Hesus. David a kombatí e Goliat, a kombatí e gigante Goliat pa e gloria di Dios i pa henter e tera sa ku den Herúsalèm tin Dios. I ta p'esei mes David a bisa Goliat ku ta ku e bataya ta di Dios. I Dios mes lo entreg'é den su man pa e ser matá, pasobra Dios ta un Guerero Supremo kende ta batayá pa su pueblo i ta determiná e resultado dje bataya, di akuerdo ku Promé Samuel kapítulo diesshete versíkulonan 46 te ku 52. David a mata e gigante sin spada i sin ningun armadura, solamente impulsá pa su fe den Dios. David tabata un wardadó humilde, a subi e seru di mas haltu di fe dilanti un ehérsito spantá pa duna gloria na Dios. David, e nòmber ta nifiká esun faborito, esun stimá, tabata un rei ideal dje pueblo di Dios, pero a bira un rei di pasion i a laga e ehérsito balente nan so den bataya pa wòrdu hundí den e pos di piká. Ora ku el a opta pa keda kas i no bai guera, Su propio pashon i arogansia a derotá su kurason den e bataya dje gran konflikto. David, un hòmber di fe inalterabel, di un naturalesa fiel i miserikòrdia di Dios, e tabata konforme e kurason di Dios i e tabata hasi tur loke Dios tabata ke, di akuerdo ku Promé Samuel kapítulo 13 versíkulo 14 i Echosnan kapítulo 13 versíkulo 22. E tabata un hòmber ku hasi orashon pa Dios por proteg'é komo su preti wowo, di akuerdo ku Salmo 17 versíkulo 8. E mesun David aki no por a bringa e bataya dje gran kontroversia den su propio kurason i e a kai den e enemigu su teritorio. David a kometé adulterio ku Betsabé, ku ta esposa di Urias, un hòmber di konfiansa di David, i pa despues el a laga mata Urias tambe ora ku e a haña sa ku Betsabé a keda embarasá i no tabata por a skonde mas su adulterio, su relashon adúltera mehor bisá, i e aventura amoroso ku e tatin ku Betsabé. David a embarká e ora den un seri di mentira i engaño ku finalmente a kondusí na e morto violento di Urias den e kampo di bataya. Tabata Urias mes ku a hiba su dekreto di morto pa Joabab, e komandante dje ehérsito, pa esei ehekutá e plan di asesinato ku David mes a prepará, di akuerdo ku Segundo Samuel, kapítulo 11, versíkulo 14 i 15. David mester tabata den guera ku su ehérsito, i Bètsabé tabata imprudente na baña kaminda David por a mir'é. Bètsabé a sinti su mes devastá pa su infidelidat, su embaraso prohibí, morto di su esposa i di su yu. E asesinato ku David a kometé a bira un konstante amenasa den su famia. Tabata tin rebelion, tabata tin violashon, tabata tin asesinato. Otronan a drumi ku su esposanan. Ke men di nos ta mira ku piká por parse un simia chikí, pero e kosecha di su konsekuensianan no por wòrdu midí. E historia di David ku Betsabé ta ilustrá ku desishon chikí robes hopi bia ta hiba na erornan grandi. Pero Dios ta dispuesto pa sigui lucha ku nos si nos repentí di un forma sinsero. David tabata lié pa rekonosé i pa konfesá su pikánan, i su konfeshonnan a bini di kurason i su arepentimentu tabata genuino. David nunka a tuma e pordon di Dios suave ni a konsiderá su bendishonnan komo un echo. David a eksperimentá e goso di pordon i asta ora e tabata sufri e konsekuensianan di su piká. E diferensia entre David i nos ta ku David a peka den gran manera, pero e no a peka repetidamente. E men di David a siña di su erornan paso e a aseptá su sufrimentu komo konsekuensia di su pikánan. Anto nos tambe mester ta dispuesto pa rekonosé nos fayonan ku sinseridat i sabi ku pordon no ta eliminá e konsekuensianan di piká i ku Dios ta deseá di gran manera nos konfiansa i nos adorashon. Den e pió situashon posibel, Dios ta sigui ta kapas pa saka bon for di maldat ora nos bolbe ku henter nos kurason serka dje. Dios su pordon ta kompletu i a lo largo nos ta mira Hesukristu, e salbashon di humanidat, a nanse di un desendiente di David i Bètsabé. Elías, un otro profeta grandi di Señor, despues di a profetisá kontra rei Akab, kende a adorá Baal i a hiba e pueblo di Dios na adorashon di diosnan pagano, en bes di hiba e palabra di Dios na e pueblo di Dios, di akuerdo ku Promé Rei kapítulo 19 versíkulo 10. Esaki ta e motibu pa kual Dios a yama e profetanan, entre nan Elías, pa trata di reskatá Israel di su dekadensia moral i spiritual. Akab i e adoradónan di Baal tabata kere ku Baal tabata e dios ku ta trese awaseru i kosecha abundante. Akab a keda tur tolondrá ora Elías a bis'é ku lo no bai tin awaseru pa tres aña. Anto Elías su historia ta un bon ehèmpel di e kontroversia entre bon e kontroversia ke dice e la bataya ku tin entre bon i malu, entre Kristu Hesus i Satanas. Pasó Dios a desafiá e poder di skuridat representá dor di Baal i Asera, e diosnan di fertilidat, pa trese awaseru bèk na Israel. Elías, kende tabata un profeta mandá pa Dios, a para dilanti un pueblo indesiso miéntras ku 450 profetanan di Baal i 400 profetanan di Asera a defendé nan propio diosnan, di akuerdo ku Promé Rei kapítulo 18 versíkulonan 17 te ku 20. Anto e propósito di e desafio tabata pa konfirmá ken ta e berdadero Dios. I finalmente Dios a kontestá Elías i a hasi ku e pueblo a bolbe bira nan kurason na Dios i nan a wòrdu reskatá, miéntras ku Satanas su sirbidornan a wòrdu destruí, di akuerdo ku Promé Rei kapítulo 18 versíkulonan 21 te ku 39. Meskos, e kos akí lo bolbe ripití den e gran kontroversia ora ku Dios su karakter finalmente wòrdu vendiká. E berdadero milager den bida di Elías ku ta nifiká Mi Dios ta Jehová tabata su berdadero relashon ku Dios. Ata tin palabranan di desafio. Hezekias, ku ta yu i susesor di rei Akab, a kuminsá su reinado teniendo duru na Señor i su mandamentunan i a rebeldiá kontra rei Sinakerib di Asiria. E rei Ezekias aki a introdusí un reforma religioso bashando abou imágennan di Baal i Asera i a destruí Nehustan komo parti di un intento pa transformá e bida i e adorashon den Hudá, di akuerdo ku Segundo Reinan kapítulo 18 versíkulo 4. E palabra Nehustan ta un palabra otro pa e kolebra di bròns ku Moises a elaborá pa para e plaga di e kolebranan venenoso den desierto, di akuerdo ku Númeronan kapítulo 21 versíkulonan 8 i 9. Siria, ku ya kaba a hiba Israel den eksilio pasobra nan a peka kontra nan Señor Dios, di akuerdo ku Segundo Rei kapítulo 17 versíkulonan 7 te ku 20, awor a kuminsá ataká e reino di Hudá. Rei Senakerib a desafiá e Dios berdadero pa medio di reproche i blasfemia i bisando ku Señor Dios no por libra Jerusalèm for di su man, di akuerdo ku Segundo Reinan kapítulo 18 versíkulonan 33 te ku 35 i Segundo Reinan kapítulo 19 versíkulo 22. Dios mediante profeta Isaías e ora ei a manda un mensahe pa e rei Ezekias sigurando ku Siria lo wòrdu derotá dor di Dios i ku rei Senakerib lo wòrdu matá pa medio di spada na su mes tera. Esaki ta di akuerdo ku Segundo Rei kapítulo 19 versíkulonan 5 te ku 7. Ezekias a komprondé mesora ku e bataya ta di Dios i a hasi orashon na Dios i Dios su kontesta tabata lié. El a bisa, Ningun hende lo bringa e biaha akí. Anto e angel di Señor, den e kaso ku ta referentá ta representá Dios mes, a derotá e ehérsito di Siria i rei Senakerib a bolbe bèk Siria pa wòrdu matá dor di su mes yunan Hòmber, su dos yu hòmbernan mes a mat'é. Esaki ta di akuerdo nos por les'é den Segundo Rei, kapítulo 19, versíkulonan 35 te ku 37, pero nos ta haña historia aki tambe den Segundo Krónikanan, kapítulo 32, versíkulo 21. Tabata tin un dekreto di morto tambe. Dios a usa e beyesa i e karakter di Èster pa gana e kurason di rei Asuero pa salba su pueblo kontra hende. Kontra kontra kende un dekreto pa eksterminá henter e pueblo hudiu a wòrdu emití pa medio di akusashonnan falsu. Haman a odia Mardokeo pasobra Mardokeo no tabata dispuesto pa ador'é manera tur otro hende a hasi. Haman su deseo pa poder, outoridat i reverensia huntu ku su odio pa e rasa hudiu a resultá den un dekreto di morto pa henter e pueblo di hudiu. Motibu? Esaki ta pa motibu di un simpel konflikto ku Haman tabata tin ku Mardokeo. Esei tabata un otro bataya di e kontroversia ku nos ta papiando di dje, es desir Satanas mes, E instigador skondí di e ku a skonde e komplòt tabata purba di deshasí e tera di esnan ku a preservá e konosementu di Dios. E mesun historia kontroversial aki lo sosedé atrobe na e tempu final. Satanas lo persiguí e remanente fiel, di akuerdo ku Revelashon kapítulo 12 versíkulo 17, i lo traha un dekreto di morto tambe pa mata kualkier hende ku no ta ador'é, di akuerdo ku Revelashon kapítulo 13 versíkulo 15. Pero Dios a hasi ku rei Asuero a tuma nota pa medio dje registronan históriko ku Mardokeo anteriormente a salba su bida. Rei Asuero no a pèrdè tempu i a honra Mardokeo i a kondená Haman. E riesgo ku Èster a kore den organisá i invitá Rei Asuero i Haman na dos bankete ta konfirmá ku Dios tabata e fuente dje siguridat di Èster. Sirbi Dios hopi bia ta demandá ku nos ta pone na riesgo nos propio seguridat. Pero sabi ku ta meimei di prueba e karakter kristian ta wòrdu desaroyá. E prueba severo ku wòrdu soportá pa medio di e grasia di Dios ta desaroyá pasenshi, vigilansia, fortalesa i un konfiansa profundo i duradero den Dios. Rechaso i oposishon ta guia e siguidó di Kristu na vigilansia mas grandi i mas orashon sinsero na e Yudadó poderoso kende ta Kristu Hesus. Ta e triunfo di e fe kristian ku ta kapasitá e siguidónan pa sufri i pa ta fuerte, pa someté nan mes i asina pa nan por vense pa nan por wòrdu matá tur dia, pero tòg biba pa karga e krus i asina i gana e korona di gloria. Nehemias su orashon di konfeshon na Dios pa e pikánan ku tantu e i e yunan di Israel a hasi kontra di Dios, pasobra e tabata sa ku Dios su orea ta atento pa tende su orashon di un repentimentu sinsero, di akuerdo ku Nehemias kapítulo unu versíkulo kuater te ku seis. Pero na mes momento Nehemias tabata pidiendo yudansa divino pa e konfliktonan tantu na nivel personal komo di iglesia, di akuerdo ku Nehemias kapítulo unu versíkulonan sinku te ku diesun. Tantu den e orashon di Daniel, Daniel nuebe, versíkulo kuater te ku diesnuebe, komo e e e orashon di Nehemias ku nos ta haña den den Nehemias unu, versíkulo sinku te ku diesun, e dos orashonnan ei nos ta enkontrá sinku elementonan di un orashon efikas. Anto nan ta alabansa, akshon di grasia, Arepentimentu di kurason, petishon i kompromiso. E dos orashonnan aki, tantu di Daniel komo Nehemias, a rekonosé nan pikánan i e e pikánan di e pueblo. Nan a hasi orashon pa e obra di Dios por tin éksito. Despues, nan a bai den akshon. E mente nos ta haña ku Nehemias a haña grasia dilanti e rei i a wòrdu apuntá komo gobernador di Hudea. E a enkorishá e pueblo pa traha e stat nobo i nan a kuminsá traha dirèkt. Menospresionan, menasanan, mentiranan no tabata import'é. E trabou di Dios tabata na promé lugá. Pa awendia, nos tambe mester e trabou di Dios mester ta na promé lugá. Ora ku konfushonnan lanta, manera siguramente nan lo hasi, nos mester hala serka serka Dios, i E lo hara E E lo hala serka nos, pa ora ku enemigu drenta manera un diluvio, e Spiritu di Señor lo lanta un standarte, es desir, un kriterio pa nos. Nos mester sabi ku nos tin un trabou grandi pa hasi i ku ningun hende su influensia òf oposishon mag di desviá nos for di e kaminda kla di nos deber. E ora ei nos por bisa meskos ku Nehemias ku e man di Dios ta bon riba nos. Ta nos deber pa inspirá otronan ku spiritu santu ta impreshoná nos mente pa nos por traha den un ekipo pa por logra e metanan di Dios, di akuerdo ku Nehemias kapítulo dos versíkulo diesiocho. Ku bon Dios por bendishoná nos te otro siman ku Dios ke.